Gyfeillion, diolch am ymuno ni yma yn Tafwyl. I ni yn dymuno'n ddau rwyl ac fel aelod o staff yn Prifysgol Abertawe, dwi'n hynod falch fod Academi Hywel Teifi yn nodi llais. Fy mraint i heddiw yw holi wyneb digon cyfarwydd i ni gyd. Gŵr mae llawer un yn ei nabod fel Hywel Bobol y Cwm, yr actor Andrew Teilo. Croeso ato ni, Andrew. Diolch yn fawr iawn i ti, Tudur. Dda dy gael di yma. Wel, i ni yn Adran y Gymraeg Abertawe, ers 2 flynedd bellach, Andrew y storiwr yw e. Andrew y myfyriwr sgwennu creadigol. A da medru datgelu, mae Andrew Teilo MA ydyw bellach, gan ei fod wedi ennill gradd meistr yn y Gymraeg, a hynny am gasgliad o straeon byrion. A fy mraint i, a'r Dr Hannah Sams, oedd ei gyfarwyddo ar hyd y daith honno. Nawr, dyn ni'n gobeithio roi blas i chi ar waith Andrew heddi, dyna nod ni. A dylen ni weid bod y gwaith wedi ganmol yn fawr gan ei arholwyr, yr awduron John Gower ac Eirig Salisbury. Ond yn gyntaf, dwi wedi wrthon ni Andrew, pam yr awydd hwn i storia? Pam fod yr actor am droi'n storiwr? Dwi ddim yn gwybod, wy'n credu bod byd ffantasi wedi apelio at ei eriod. O'n i'n gwybod o oedran ifanc iawn mai i ryw faes creadigol neu gilydd byddwn ni'n mynd yn y diwedd. O'n i'n freuddwydiwr, o'n i'n blentyn sensitif iawn, ac o'n i'n ffindo ar adegau, gan bod fi'n methu mynegu'n hunan gyda pobl eraill, gyda chyfoedion, neu rieni hyd yn oed, achos o'n i yn ni'n swil iawn, oedd ysgrifennu yn ffordd o garthu pethau. O'n i'n gallu rhoi lawr ar bapur beth oedd yn rhwblu ac yn y blaen. A oedd yn amlwg bod ysgrifennu yn mynd i ddangos i ben ryw ben, oherwydd nes i ofyn i Sion Corn pan o'n i'n rhyw 8-9 oed am deipiadur fel anreg nadolig, ac fe ddath Sion Corn a theipiadur glas silver reed, dwi'n credu oedd y gwneithuriad. A bues i'n wado straeon wedyn ni mas o'r peiriant bach yn Adran ag am sawl blwyddyn wedyn ni. Does dyn ni'n o'r ein yn goroesi'r agor, ond oedd yr awydd i sgrifennu ac i greu yno fi o oedran cynnar. Wy'n licio ngherddoriaeth, wy'n licio darlunio hefyd, bues i'n gweithio fel cynllunydd graffeg am spel, ac yn eironic doedd mynd yn actor eriod wedi croesi'r meddwl, oedd e ddim yn rhywbeth, oedd wedi'n haro i fel gyrfa, dath hwnna'n hwyrach. Ond mae'r ochr greadigol yn ei chyfanrwydd wedi chwarae ran fawr yn y mywyd. Felly un agwedd ar dy greadigrwydd crwn yw'r busnes sgwennu diweddar yma, a mae wastad wedi bod yno, meges. Mae wedi bod gorwedd yno'n dywel yn barod i ffrwydro ar y byd, gweud y gwir, ond na, mae wedi bod yn un o'r dyheadau sydd wedi bod gen i ers blynydde mawr, ond mae amserlen waith Bobol y Cwm yn un ofnadwy o ddwys, a dwi'n mynd caniatáu rhywun llawer o amser i wneud y pethau amgen yma, ond wedi bod yn ddigon ffodus i gael blwyddyn lle wedi gallu bwrwyddio ddifri gyda Covid a'r cyfnodau clo yma, wedyn ni wedi cael gwireddu'r freuddwyd hon ac yn ysu i fwrwyddi i wneud mwy. Mae'r hunan yn ysu wedi datblygu'n ysfa at sgwennu ar cyfnod clo wedi bod yn ein creadigol i ti. Ti sôn am Bobol y Cwm, wrth gwrs yn rhan fawr o fywyd i. Gai ofyn ydy'r yrfa honno wedi bod yn ddylanwad ar y sgwennu, oes na berthynas rhwng yr actor a'r storiwr? Wel, dwi'n yn gwybod, mae'r ddau, mae'r awdur, mae'r llenor a'r actor yn ymwneud â chyflwyno stori a chyflwyno cymeriadau, wrth gwrs. Dwi ddim yn gwybod o ran technegau gwaith Bobol y Cwm, mae dod i arfer a gweld dialog a geiriau pobl ar bapur wedi helpu fi yn y broses o wneud yr un peth yn ngwaith ysgrifenedig i. Bod na waniaeth mowr rhwng beth mae'r awduron ar Bobol y Cwm yn rhoi ar bapur a beth mae llenor yn rhoi ar bapur, achos mae rhaid cadw at ryw orgraff arbennig. Nad oes na reolau pendant, wedi ffindo hwnna mas yn ystod y 2 flynedd diwetha, ond weithiau mae'r geiriau mae awduron yn rhoi lawr ar sgript, maen nhw'n bonkers, llwyr. Dim ond bod yn ffonetig bod nhw'n dod mas yn y ffordd gywir, does dim ots beth sy'n lawr ar bapur, ond mae rhaid i'r awdur gyflwyno'r geiriau mewn ffordd eitha safonol. Ond
mae wedi rhoi ymdeimlad, fel actor, wrth gwrs, fi yw'r gair ar bapur, ynddo fe, fi yw'r cam ola cyn bod yr sawl sy'n gwylio, sy'n gwylio yn achos ffilm neu'r raglen dyledu. Yr actor yw'r gair ar bapur, ond oedd mwy o ddiddordeb, mae mwy o ddiddordeb dy fi ar hyn o bryd mewn rhoi gair ar bapur ar ddi a gwyn go iawn, ond mae nhw'n ddwy broses greadigol sy'n debyg iawn i'w gilydd mewn llawer o ffyrdd. Wel, ti'n dweud ti'n gyfarwydd iawn o darllen sgriptiau di ri. Dwi'n gwybod hefyd y fod ti'n darllenwr brwd. Felly gai ofyn i ti beth sy'n gwneud stori dda? Wel, mae yna lot o elfennau. Yn y rai amlwg fi'n credu yw crenoder. Mae rhaid wrth fod yn gryno fi'n credu. Mae gan nofel er enghraifft drwydded i grwydo a fod yn eitha ystimiog yn y ffordd a gallai'r awdur grwydro o un pwynt i'r llall gyda thrwydded i wneud hynny. Does dim modd wneud hynny gyda'r stori fer. Wedyn ni, mae rhaid bod yn awgrymog. Mae'r awgrymusrwydd yn elfen bwysig fi'n credu. A mae rhaid defnyddio delweddau mewn ffordd glyfar, symbolau, metaphorau mwyn cyfleu rhywbeth gall awdur nofel gyfleu mewn pennod. Mae rhaid i awdur y stori fer grynhoi popeth i ryw barsel bach weithiau, a mae defnyddio delweddau yn ffordd gall yr awdur straeon byrion wneud hynny. A mae'n symlrwydd twyllodrus, a mae hefyd fi'n credu bod y stori fer lwyddiannus yn ymwneud gyda chymeriadau sy'n ar groesffordd bwysig neu gilydd neu pobl yn ei cyfyn gyngor. Mae un stori yn arbennig gan Gyd y Maupassant sy'n sôn am y mwclis, yn sôn am y fenyw dwi'n siŵr os yw'n colli mwclis mae'n benthyg wrth rhywun arall neu'n ei dorri fe, ond mae'n gorfod gweithio i hoes gyfan mwyn talu am fwclis arall mae wedi brynu i roi nôl i'w ffrind, a mae ffrind yn gweud wrth i hi yn y pen draw o'n chip oedd past, ddim perle go iawn o'n nhw. Mae dwy elfen fyna sy'n perthyn i'r stori fer fi'n credu, bod yna rhyw dro yn y cynffon, a hefyd y cymeriad yma sy'n mewn gwewyr, sy'n mynd, mae'r tro trwstan yma yn digwydd i'r cymeriad. Wedyn ni, mae'r ddwy elfen gref na'n perthyn i'r stori yna. Fel rhan o'r yma, fi'n gwybod ysdi ati i ddarllen llwyth o straeon byrion, hefyd darllen gweithio ar ffurf y stori fer. Ond ewn ni ddim i'r trywydd hwnnw nawr. Yn hytrach, dwi eisiau i'r gynulleidfa gael blas ar dy waith di. A dwi'n credu mai Llyd yw un o'r stori gyntaf, ie? Ie, Llyd. Felly, wneud i gyflwyno honno a darllen rhyw gymaint ohoni i ni osgwylio'n dda. Reit, stori am ddoi unigolyn sy'n mynd i'r afel o'i gilydd ar y draffordd yw i yn arwynebol. Maen nhw fel sy'n nhw'n actio golygfa mas o'r ffilm Ben-Hur, ond mae'n ymdrin a y ffordd i ni fel Hil wedi mynd yn y nifel. Dwi'n yn gwybod hunanol, hynod o hawdd ein pechu, a ni gyd yn eog o ildio i'r gordwymo yn ein tymer ni. Mae'r byd wedi mynd yn le anoddefgar iawn yn credu, a mae'r stori yma fi'n credu yn cyfleu hynny. Mae yn byty'r cymeriad dienw yma, y gyrwr, sydd â rhyw ddiafol bach ar ei ysgwydd. Mae e'n credu sy'n ei annog i wneud y pethau drwg, y pethau hunanol gwrthyn mae e'n wneud yn ei fywyd. Wedyn ni, mae'n taflu'r bai ar rhywbeth arall. Wel, dyna gefndir y stori, a dyma chi flas o'r stori. A dyma gan i cyrnde. Roedd hi fel taser M4 gyfan yn cyd-ganu, yn gór cras o geir gyda gyrwyr yn brico yn ei syndod gan o leio'r draffordd fel rhyw goeden nadolig. A'r holl amser, boi y beamer yn ochr gamu i ffordd ryntu nhw fel rhyw faswr Cymreig o'r 70au. Boes bach, timles i Carwyn yn dechrau gwyllti wedyn de. Ro'n i'n gallu dimlo yn stampo i drad y tu fewn i mi, a phob ergyd yn timlo fel carn tarw yn ysgwyd y ddeiar. A'i galon i'w thimlo yn ei wythiennau, ac yn fy wythiennau yna yn pwmpo fel rhyw bystan heiarn, yn gorfodi ngwad yna i gadw cam a charlan i wad e. Dyna gyd fi'n gofio, am y siwrna ni. Rwy'n hanner cofio dino yn ysbeidio mewn ambulans wedyn a'r paramedics yn ei dillad gwyrdd yn ymddangos ac yn diflannu trwy'r niwl fy ngolwg. Ro'n nhw'n trial i gore, i siarad â fi, i gyfathrebu â fi,
Ond oedd ei miws. Gan iddyn nhw sŵna fel tasen nhw'n siarad a'i pennau mewn powlenni o wlan cotwm. Ond dwi'n cofio meddwl hefyd fod rhaid bod pethau'n eitha difrifol yna oherwydd ro'n i'n gallu gweld y golau glas yn fflachio yn adlewyrchu nôl mewn trwy'r ffenestri oedd ei arwaliau gwlyb yr ysbyty wrth i ni baso hibo'r fynedfa. Ro'n i'n weddol effro erbyn iddyn nhw fy ngludo gefen yr ambulans ar y gwely bach ar olwynion. Ac am y tro cyntaf ers misoedd, blynyddoedd falle, ro'n i'n teimlo ryw ryddhad. Ro'n i'n teimlo'n, sa'n gwybod, yn dangnefeddus, yn wynfydedig. Ro'n i'n gwybod bod materion o'r diwedd mas o'n nwylo i. Ro'n i'n falch taw cyfrifoldeb rhywun arall fydde'n lles un emsbel wedi'r gwbl. Ro'n i wedi profi nag o'n i'n ddigon atebol. Am ryw reswm edryches i nôl i gyfeiriad crombil ar ambulans a na le roedd e. Carwyn, yn eistedd ar ei gwrcwd ar ben ryw fonit arna ei gilydd gyda'i ben yn gorffwys ar ei ddwrn, yn edrych yn ôl yn bwdlyd arna i dros ei ysgwydd fel y cythrel bach na yn y llun yr hunllef gan Ffwseli. Wedyn cododd ei hwlo a'r cledres ar awyr fel tasa fe'n gofyn, a ble ddiawl i ti'n meddwl wyt ti'n mynd e? Wy'n gwybod, meddyles i, wrth i wg o angredyddiaeth ddechrau diflannu o'n olwg i, wy'n gwybod. Paid bod yn grac dy fi boi, wylaid i wap. Ond ro'n i'n gweddio na wylen i fe byth eto. Ac roedd e'n gwybod beth oedd yn mynd trwy'n feddwl i fyd. A jyst gen i wyneb fynd yn ddelw wlanog, y mune'n llithro nôl i ryw lesmair, rwy'n credu y gweles i fe'n gollwng deigrin mwr, crac a thwym. A dyma fi, yn yr ysbyty, yn gwella'n slow fach ar ôl llawdriniaeth ar y galon ac yn cyfri'r dyddiau nes bod fi'n cael mynd o yma. O, i wyno reit nawr, yn dod mlaen yn iawn. Yn sôr o hyd a stiff gyda megin sy'r un mor ddi-air a hen space opera, ond ma ni yw ddisgwyl medden nhw. Fydd i ddim yn hir nawr nes bod fi'n ddigon da i edrych ar ôl yn unan to, yn ddigon abal i ailgydio am hethau. Gafel yn sownd yn y wener march anystywall na, wy'n ni'n alw'n fywyd unwaith to. Bydd rhaid i bethau newid, wrth gwrs bydd rhaid trwco'r march am dderlun bach dof. Sa'n dwp. Wy'n gwybod taw damsial ar fasgal byddai am weddill y mywyd. A na fe, fel un bydd rhaid i fod. O, gwych, gwych. Hynny ni'n trafod yr actor a'i stori, ond yma yna actor o storiwr o'n blaen i hefyd yn meddwl. Wel, dyna'r stori ti gyntaf i rannu â ni. Stori yn y person cyntaf, blas cyfoes iawn yn perthyn i'r gwaith, ond nid gyda llyd y dechreuon ni ar y cwrsau yma. A mae'n arddull o fath gwahanol hefyd yn nodweddu dy lais di, ond oes e? A sy'n dod o fan gwahanol falle? Oes, a mae'n dod o rwle personol iawn, achos pan ddechreuais i ar y cwrs, oedd dy fi ryw syniad bod fi eisiau dilyn trywydd y stori fer hanesyddol. Mae dy fi stor o hanesion am yng Nghydadau, fel sydd gyda'r am fwyaf ohono ni, ac o'n i eisiau rhoi reina ar waith mewn ffordd. Wedyn ni oedd yr stori fer hanesyddol yn rhywbeth o'n i'n meddwl ar y pryd felly allan ni wneud i bara yr 2 flynedd. Penderfynes i licen i ddatblygu llais yn hytrach na dilyn yr un trywydd. Fi'n credu oedd o fwy o les i fi drial chwarae gyda gwahanol arddulliau, ond mae'r fformat yma, mae'r dill yma'n rhywbeth licen i ddychwelyd eto fe, ac os cael ddarllen darn o stori o'r enw Drws Thomas Beinon. Wel, byddwn ni am i'r gwrandawyr glywed ystod y darddull di. A please, darllen darn o Drws Thomas Beinon i'n esgwylio'n dda. Wel, mae'r stori hon wedi seilio ar stori oedd mam yn dweud yn aml wrthon ni blant, yn sôn am farwolaethau fy hen datgu, Thomas Beinon a'i wraig Catherine Beinon, a fi farw o fewn deuddydd i'w gŵr. Ac mae'n debyg pan roddwyd Thomas i orwedd yn ei arch ymharlwr ffermdy Penallt Cydweli, fe ddechreuodd drws yr ystafell honno wrthod y chai. A hynny yma tro cyntaf i'r teulu gofio. Doedd dim ots sawl tro byddai'r teulu'n ceisio ei gaiau, byddai'r drws yn agor i'r liwt i hunan o hyd. Ond yna pan fi farw Catherine i hunan, ychydig iawn wedyn ni, doedd dim trafferth cael drws o gwbl, oedd y drws yn cael ac yn aros ar gau. Wedyn ni, mae honna un o'r straeon, oedd arfer codi arswyd yno ni blant, wedyn ni, dyna beth yw cefndir y stori, ac yn gyd digwyddiadol, pan fi farw, yn noson fi farw Catherine,
Ath un o'r tasau barlish ar y ffarm ar dan, does dim esboniad pam o hyd, ond un o'r pethau yna. Felly dyma'r stori, darn detholiad o stori drws Thomas Beinon. Yn ystod awr y llosgi, bu farw ei mam. Yn ei heiliad olaf wrth iddi huno'n dwt a distaw fel pathau wedi cwtsio'n belen yn ail ei blancedi, gwelwyd golau godidog ar draws bai Caerfyrddin yn tarddu o'r tan yn y das. Begwn ydoedd, herodyr marwolaethau y Beinoniaid. Coelcerth fel y sawl ag yn ei esid ar dreithau Sant Ismael ar hyd y canrifoedd i ddenu llongau dryslyd at ei dryllio. Fel y tan llwythau a gred mwyn diolch i'r diwiau cyntefig am gyneuafau da ac i ddeisyfu arnynt am dymor ffrwythlon arall. A dyma bobl y pridd yn dychwelyd i'r pridd, ac yn esgyn i'r ffurfafen yn wreichion byr hoedlog a chwareus uwch ben y tân yn y das farlish. Taflodd William fraich laeth o gwmpas ysgwydd ei chwaer a'i thynnu ato'n drwsgol. O ti gydau, Lisa? Gofynodd. O ti gydau pan athi? Nodiodd Lisa ei ffen. Wy'n falch, medde William. Wi eisiau mynd i'r llofft i'w gweld i. Gwyddai wrth sylwi ar y chwarni meddwr cras a oedd wedi dechrau sennu naws y gegin, nad oedd diben gofyn i'w frawd fynd yn gydymaeth iddo wrth ymweld â chelain ei mam. Aeth William i'r cyntedd, ond cyn gosod troed ar y grisiau, troes i edrych ar ddrws y parlwr a oedd led y pen ar agor erbyn hyn. Oedodd yno'n pendroni am enid, ond ni nath unrhyw beth yn ei gylch ac yna dilynodd y carped canolig hir a redau ar hyd y rhyw bren i ben y landyn. Edrychodd William ar ei fam farw, a orweddau yn ei gwely heb yr un mynegiant yn urddasu ei hwyneb. Hynny, roedd ganddi o hyd arlliw o wryd yn ei bochau, ac nid oedd y gelen eto wedi colli naws y bod dynol. Y presenoldeb anniffiniol hwnnw, sydd yn ildio mor gyflym i ryw anfywiogrwydd, cwyrog ac afrial. Rhoddodd William law ar law ei fam, a theimlodd yn ddiwres olaf einioes ei pherchennog. Medrai deimlo cynhesrwydd y corff hefyd yn pylu o dan ei gyffyrddiad, fel llath buwch mewn bwced ar fore rewog. Ni allai William ddweud yr un gair yngwydd ei fam, rywsut yr oedd arno ofon i deffro, gan y gwyddau gyment y byrddynes yn dioddef yn ei misoedd ola. Teimlodd yn rhyfedd o ddigynnwrf, nid yn ddideimlad fel y cyfryw, ond yn llonydd, yn ddiddig yn ei chwmni, bron fel y teimlasau wrth glosio deimynwes pan oedd yn fachgen bach. Cusanodd William gledr ei law ei hun, ac yna trosglwyddodd y gusan honno i dalcen maen ei fam. Wrth iddo adael y llofft ac edrych yn ôl arni am un tro eto, sylwodd ar ei ffridau gwedd yn oeri ac yn gwelwi o flaen ei lyged fel petai'n gwylio cymylen gwasgaru a dinoethu'r lleiad. A gwyddai ei fod newydd dystio i'r eiliad pan ymadawodd enaid Catherine a'i chorff bydol ei hun. Wrth iddo gyrraedd yn ôl i'r landyn, gwyddai William nad oedd angen iddo edrych i gyfeiriad drws y parlwr. Roedd yr hyn a'i cadwau i gil agor yn ddiweddar yn awr wedi ei ddistewi. Roedd wedi ei fodloni. Ni wyddai William y reswm am hyn, ond gwyddai fod ei dad a'i fam eto gyda'i gilydd, ac yn yr un modd, y drws a'r ffram. Llawiadol iawn. Hynny, rhaid i mi ddweud mod i'n hoffi'r ddwy stori, wy'n hoffi'r amrywiedd arddull sydd yn y casgliad, a maen nhw'n amlygu ystod y grefftu. Ac os o'n nhw'n grefft gael holi, beth ddysges di amdano ti dy hun a chrefft storia yn ystod y cwrs yma? Wel, pe bydde'n onest iawn yn hunan, fi'n credu bydde rhaid i fi weid bod sylweddole sy'n gyflym iawn i dorri lawr ar y rwysg, i byd o tria bod yn glyfar. Fi'n credu bod lot o fyfyrwyr felly'n euog yr un peth pan maen nhw'n dechrau ar gwrs fel hyn, bod nhw eisiau creu argraff ar eu tiwtoried, a fi'n credu bod eisiau ni wthio trwy hwnna'n syth, a wnaethon ni hwnna. Ond ie, o'n i'n tueddu fod yn riflodeuog, o'n i'n defnyddio gormod o ansoddeiriau, yn rhy hirwyntog, lle nad oedd angen bod yn hirwyntog,
a dysges i'n gloi iawn bod eisiau tynnu ffrwyno ar hwnna, a sgrifennu mwy gonest oedd angen, dwi'n credu, a wy'n credu taw dyna'r wers bwysicau yw beth bynnag mae rhywun yn rhoi ar bapur, mae rai bod yn onest. Gyngor doeth, dwi'n meddwl. Ond o'n i'n sôn ar y dechrau am John Gower ac Eirig Salisbury yn arholi. Wel, sut brofiad oedd wynebu'r ddau yna yn trafod y grefftu, trafod y gasgliad i o waith? Wel, pan o'n i'n trafod yr arholiad ac yn cael yn paratoi ar ei gyfer wythnosau cyn i'r arholiad ddigwydd, o'n i'n rhagweld rhyw fath o chwilys Sbeinig. A o'n i'n meddwl bydden ni'n cael yn rhoi ar ryw beiriant ar teithio, neu ryw ddelwedd. Ond mae rhaid fi fod yn gwbl onest, sylweddoles i yn gloi iawn ar ôl dechrau arni, mae sgwrs ddifyr iawn oedd ymlaen i, achos ath rhyw awr ag 20 munud, wel, oedd e'n teimlo fel 10 munud i mi, achos oedd y tri hon, o'n i wedi mynd i hwyl sgwrsio am ngwaith i a llenyddiaeth yn gyffredinol. Oedd y wir yn un o'r sgyrsiau pleserus na mae rhywun yn cael, ond, wel, dwi'n gwybod pryd, ond oedd e'n broses oedd wedi ynghalanogi hefyd, achos oedd yr adborth ges i ynglyn â'r gwaith yn bositif iawn, a ffindes i'r profiad yn un pleserus, yn pleserus iawn. Mae'n rhaid bod y ffaith bod y fath awduron yn canmol dy waith, yn meddwl bod y gwaith yn deilwng o'r radd yn rhoi hwb i ti, dwi'n meddwl. Wel, o'n nhw'n awduron, o'n i'n edmygu'n fawr beth bynnag, ac oedd gwybod bod nhw'n yn arholi, wel, oedd e wedi wneud fi'n nyrfys iawn, tydyr, mae rai fi fod yn onest. Y cwestiwn sy'n dilyn felly o dderbyn y gymoliaeth o ennill y radd, beth yw'r cam nesaf i'r actwr o storiwr? Dwi ddim yn gwybod yw'r ateb i hwnna. Fi'n credu bod yn ddeheuad gan unrhyw un sy'n rhoi pen ar bapur neu fus ar allweddell y dyddiau hyn bod licio fe weld i enw ar glawr cyfrol. Ac yn sicr mae hwnna'n ddeheuad sy'n llosgi ar y foment. Licio ni gyhoeddi rhywfaint o rein fel casgliad. Wel, amdani ddweda i, hynny yw mae rhaid gwthio'r cwch i'r dŵr rhywbryd a gyrru'r gwaith at olygydd. Ond cyn ffarwelio thi, Andrew, gai ofyn i ti am un darlleniad arall. Yn yw diben y sesiwn yma i roi blas i ni ar dy waith. Dwi'n edrych ymlaen at weld y peth mewn print rhywle rhywbryd. Ond un darlleniad bach arall cyn i ni ffarwelio a thi yn Hafwyl. A phleser. Wel, wi wedi dewis y darn o'r stori pizza. Ac mae rai fi gyfadde bod fi'n tynnu blewyn o droi'n math arbennig o berson yn y stori hon, a thrw hynny dwi'n golygu bod fi'n tynnu blewyn o'n rhywun yn hunan. Mae nid elfen hunan gofiannol, ddwedai ddim mwy na hyn, ond astudiaeth onest dwi'n credu yw'r stori o sut mae rhywun yn gallu mynd i gyfleidio diwylliant a gwlad arall, bron yn ddiamod. A hefyd yn y stori, dwi'n yn cael ei grybwyll yn y darn yma, ond mae yna ddigwyddiad swreal iawn yn digwydd i ieuan y prif gymeriad, ond bydd rhaid i chi ddarllen y stori rhywle rhywben i ffindo mas beth sy'n digwydd iddo fe. Ond dyma chi flas o'r stori pizza. Safodd ieuan o flaen drws Chez Julien a chraffodd ar y fwydlen oedd wedi sodro mewn fframyn trwm i'r wal o galchfaen melyn gerllaw. Sganiodd yr arlwy, a phob saig yn ei gyhoeddi ei hun iddo'n laissez-faire mewn ffont o'r enw Café Urbain. Roedd gan y llythrennau olwg dwristaidd o Ffrengig, ac ni theimlodd ieuan i bod yn taro deuddeg yn y cyd-destun. Byddent wedi gwneud y tro ar fwydlen mewn caffe ymharus, efallai, fel rhan o'r byd sans serif modern yno, ond nid fan hyn. Nid mewn village perché yn y de, cysglyd a cheidwadol a pherffeth. Pizza fruits de mer, cyhoeddodd ieuan wedyn gan dorri ar ei lesmair, mewn llais a oedd môr argoeddedig fel ymylau ar fod yn floedd. Mae hwnna'n swnio'n neis yn yw e? Be chi'n weid, ma chérie, mes enfants? Angana ieuan eiriau'r Ffrangeg yn bert wastad, ac ymfalchiau yn ei ddiddordeb ei hun yn yr iaith. Teimlai angerdd arbennig at Ffrainc, fe cynhyrfyd gan Ffrainc erioed, y syniad o Ffrainc.
Nid oedd ganddo unrhyw berthnasau nac achau Ffrengig y gwyddau amdanynt o gwbl, ond dyna ni, roedd yn Francophoil balch. Roedd Ieuan yn un o'r bobl hynny pe byddai'n sylwi ar gosyn dinod o bwsa mewn ffridge yn yr archfarchnad neu reffin o arlleg, a glywai arogl y ceiau lafant germen erb yn ei ffroenau'n syth, a lluniau a llygad ei feddwl y fforestydd o flodau hael yn troi ei pennau i'w wylio fel tegannau clocwaith. Tynodd e'r siwmper ysgafn yr oedd wedi ei chlymu am esgwyddau yn dynach ato, wedi ddilithro ychydig dros ei gris. Cris a ffatrwm o sgwariau pinc a melyn arno. Ail glymodd golwm yn y breichiau dwinol dros ei fest. Edrychai fel cacen Battenberg. O'r diwedd Ieuan, meddwl unwen. Ni wedi bod rownd y pentre, mae 2 gwaith yn wylo am rwle i gael bwyd. Pam na sylwes di'r bloody pizza na awr yn ôl de? Ha! Wedodd mam bloody blwyddiodd ei mab. Roedd y wraig yn llygad i lle. Roeddent y 4 ohonynt, Ieuan, Lynwen a'r plant Gito a Iona, wedi mordwyo pentre Bonia 2 gwaith y noson glos honno, yn chwilio am rwle i gael pryd o fwyd. Ieuan yn ei harwain yn ei hwyl wyntyllog ore, a'r 3 arall yn ei ddilyn, mor bell y tu ôl iddo ag y medrent, heb beri'r byd ac ynte gael yr argraff nad oeddant am fod yn rhan o'r un gwmniaeth. Nid bod hynny'n debygol o ddigwydd, wrth gwrs, doedd fawr o neb yr hyd ystydodd cynnes glân y cyfnos hwnnw, a lle fod wedi ei gweld. Fawr o neb i glywed Ieuan yn treithi am y nifer anarferol o viage perché a oedd i'w canfod fel eryrod yn cysgu ar sgim brennau mynyddig, yn departement y Vaucluse. Neb i'w glywed yn ei hysbysu mai dim ond 77 o ddiwrnodau o law fydde'r ardal yn ei chael mewn blwyddyn. Neb i'w glywed yn anerch ei deulu am y neddgar am y dieflig Marquis de Sade a drigau unwaith yn y chateau ar frig pentre Ffroen Uchel, Lacoste, Bryn Filltir i ffwrdd. Ffroen Uchel. Ond nid oedd pob un o bentrefi'r ardal hon yn Ffroen Uchel. Teimlai Lynwen eriod ei bod yn camu i fyd diaethwr a gwaharddus bob tro o'r aint i ddeffrainc, ac ni allai fynd i'r ardal heb deimlo ychydig yn euog ei bod yno. Roedd yno rhyw sarigrwydd ym mhrith sychedig y gwynllannoedd a rhyw naws anidwyll iawn i wladeiddioch cymelledig yr adeiladau. Ni chai Lynwen ei thwyllog yn rith ddiemdrech Provence, a doedd dim a oedd yn laissez-faire am y ffordd yr oedd yn rhaid iddynt gynilo, fel gwiwerod sbarion prin eu cyflogau er mwyn treulio wythnos yn unig o bob 2 flynedd yn ei paradwys, felen o galchfeinog, dwym. Gwrthodau Ieuan, wel, dyn oll wrth gwrs. I Ieuan, roedd ardal y Vaucluse yn cynnig cipolwg ar fywyd gwledig yr artisan Francais, y gwerinwr Occitan, yn adlais gonest a byw. Gwela Ieuan, Jean de Florette yn cludo dŵr ar ei gefn crwca bob man yr edrychau. Nid oedd unrhyw ddiben i Lynwen ddenu sylw i gŵr at y siopau bwtic a frithiau'r strydoedd bychain. Siopau a oedd yn gwerthu dillad hyll o ddrud. Siopau a werthau dillad di yn unig. Ni sylwai Ieuan ar y Ferraris a'r Lamborghinis yn brolio o'r fath o dynau hirgrwn fod eu cartrefi yn yr Almaen neu Wlad Belg. A hwynt oll wedi ei parcio ar gyrion y pentref, oll o liw glo fel y dillad yn y siopau. O fe gwelai, ond gwnaeu bwynt o beidio a sylwi arnyn nhw. Ni chlywai Ieuan i'w wraig chwaith pan ddywedau wrtho hyd fod y baguettes yn y boulangerie aml wobrwyedig yn costio 2 gwaith cyment a rai a werthwyd yn y boulangerie yn archfarchnad Superou a oedd lawer agosach at y gît lle arosent. Na, myna Ieuan yrru i'r un ddisgleirwych yn bonia bob ore i gaffel i gyflenwad o fara am groc bryd o'n i'r gît, byddai'n ei codi adan ei drwy'n gan anadlu ei harogl yn drwm ac yn ddwfwn, ac yna wedi iddo anadlu sawr y Ffrainc go iawn, fe fyddai'n ochneidion fodlon ac yn ynghanu'n berffaith un o'i hoff ystodebau. J'aime beaucoup la France. A mae Ffrainc yn dygaru di fyd yn enwedig y siop fara na, byddai Lynwen yn ei ateb yn aml, mae'n ychydig mwy na sybrydiad. Erbyn diwedd y dydd, fe ai hanner y baguettes a brynwyd ganddo yn y bore i'r bin, yn stel a heb i cyffwrdd. Wel, wi gallu nieithu ychydig bach gweithio'r môr a Ieuan y Ffrainc Arwr. Diolch am roi blas i ni ar dy waith, Andrew, ac am ein cyflwyno ni i gymeriad hynod Ieuan. Wrth gwrs, ni'n dymuno'n dda i ti'r dyfodol fel actor, ond hefyd
yn enwedig yn sgil y sgwrs yma, ni'n dymuno'n dda i'r storiwr. Felly, diolch yn fawr i ti, Andrew. Diolch am ofyn i fi gyfrannu. Mae wedi bod yn bleser, diolch ti dir. Wedi bod yn bleser dy gyfarwyddo, dod i dydnabod i a ni pi ar fraint. Diolch yn fawr i ti. Diolch yn fawr. Hwyl. Hwyl, dyna.